Daily Use English Sentences. اهي وقت گذري ويا جڏهن هر شيء سستي هوندي هئي. Gone are times when everything was cheap. اهي ڏينهن گذري ويا جڏهن اسان لطف اندوز ٿيندا هئاسين. Gone are the days when we used to enjoy. اهي ڏينهن گذري ويا جڏهن اسين رات تائين کيڏيندا هئاسين. Gone are the days when we used to play till night. اهي رشتيدار گذري ويا جيڪي پيار ڪندا هئا. Gone are the relatives who used to love. Thanks for watching.